Obezir le Sodomaco hai le Gomoraco. Îl dui îngerea arezleschi Sodoma racheasa. Hai olot beșila stelei che poarta le Sodomaco. Canolot dicleale nuștilos anglalende, hai bangilos lemonsa che pou. Hai palacodoia pendeas. Mărărai, intrinando chertu mare robosco. Hai beșân cate cairat. Toventu mare părne. Te hara ușten andairat hatilaren pătumaro drom. Ni, ame beșas cate avri andodrom cairat. Olot nimu cleas pes lendar gicana ciuteale nandră andă pochier. Kerdeale nge hamos, pecleale nge marno, hai halis. Oni sutesas canal manurle Sodomache pure hai târne încojurisardes les cocher, saură gene caborsas gicoleste palal. Dine mule lotos hai pendelesche. Casel manușca avile tu te pereat. În cala menge avrite sovas lența. Olot înclisos lende avri hai pandadea soudar pala peste hai pendeas. Pralale, rughima tu mende, na keren ca dauna sulimos. Si mandui ceea barea ca ni janen murșăstar. Si te anable în tu menge avri, keren lența socamen. Ta na keren canci ca dal manușenghe ca avile andă murocher. Cada manuș avilo te beșă ca te sar străino, hai camel te avea la marocrisari. Acanax te cheras tu che manasul sar lenghe. Dine prânci le lotos hai pașile te parai noudar. Îl dui manuști din zosarde sovast, hai țârdele lotos peste andră andocher. Hai pandade soudar. Le manușăn ca sa savri coudar le cheresco, corardealen catarom mai țigno gico puro. Hai on mardona stearache noudar. Îl manuș andral pujlele lotos. Con mai si tu te cate. Jamutre, chave, ceea, asia susitut andoforo în calen andacadavat han. Că si te hasaras cadavat han. Care zlos lengona sulimos, ăg baro robimos angla orai. Codolasche dineama drom orai te mudarazlen. Olot în Hristos hai dineas duma pe geamutrența ca li lesas lesche cean. Ușten înclen anda ca daptan, că orai și te mudarel ca da foro. Dar lesche geamutre pacheana scop cherel pereasa. Cana chiar dinai los ghes, îl îngerea zorisardes le lotos penindos. Uștile cheromnea, haike duie cean, cai si cate. Tana meresi tu andona sulimos le forosco. Canal dui manuș dicles colot mai beșelas, liles vasten dar lesche romnea hai lesche cean. Corai camelas te hastravelen. În caladea len avri, hai mucles len avri andoforo. Pala soste în caladea len avri, e candalen de pendeas. Hastrachio juvindimos, tana dices palal, hai tana beșes andnicek tan anda cadai har. Te areses, coplai, tana meres. Olot pendea lenghe. O naraia, ita cara klimiști mos anglatute, hasika deanăc bari mila andamande, în chiar indos mante traiu. Meni da știptare sab coplai, care selman una sulimos hai merav. Dica da foro si cadea de pașăte geabandăleste, hasiiți în ov. Te da știvas, te nașabote, si cadea de țino, hai traiu. Di kerab sartu manges, nai te mudarab cadava foro, cai tu penes. Naș sigo andăleste, că ni da știu te kerab hanci gicana aresesa ote. Anda codoia ciutea so anav codole foros chețoar. Înglela so cam pe pu canolot arezlos coțoar. Hai orai cherdeas,
Te del brășând ande Gomora hai Sodoma, pucioasasa hai Agasa, catarorai ando aceri. Hai pabardeas codol foruri, sau râhar, sau rămanușân andal foruri, hai seaso bariolas pe pu. Eromnile lotoschi, dicleas pa la peste, hai cherdilis barlonesco. Avram muștilote de haranda reat, hai gelos coctan, cai beșela sangloarai. Hai dicleas caringe Sodoma hai Gomora, hai caring sau râhar. Hai ou dichela sarvas de las pes pai pu actu, sar actu andac bou. Cano adel mundardeas îl forule hareache, deas pesche cogi cu Avram. Hai hastradea le lotos ando mașcar le agaco. Că peradeas andal temeli îl foruri, ca o lot cherdeas as pișatra. Obezeh ca cherdele sălceale lotoschia. O lot încliston da țar, hercilos poplai pe duece anța, că darailos te beșeran do țar. Beșles andăc peștera pirece anța. E mai bari pendeale mai tărneache. Amarudad, si puro hai catar mai n-ai nici cmurș, te ave la menda pala obicei andă saură tema. Hai te das, amare dades, te pelmo, hai te sovas lesa, caște daști te ave la men ce ave catar amarodad. Andereat cu doia din ezi pe dades te pelmol, hai mai bari gelis hai sutis pe dadesa. Omni geangleaz nici ca n-a sutis, oi, hai nici ca n-a uștilis. Cu averghez e mai bari pendeale mai tărneache. Diche reat, ca en aclis mesus te mâră dadesa. Hai te dasle mo, te peliandă ca dai reat, hai geai tu te sovezi lesa. Te ave la min ce ave catar amarodad. Cherdele se reat cu doia te pelmol. Pala cu doia mai tărni gelis hai sutis lesa. Omni geangleaz nici ca n-a sutis, hai nici ca n-a uștilis. Îl dui ce ale lotosche acile camnea catar lengodad. E mai bari, biandeasă ceavo, ca ciuteal de scoanav, Moab. Obsi o dad saură Moabitiengo ando aghez da ghez. E mai târni biandeasă ceavo, ca ciuteal de scoanav, Ben Ami. Obsi o dad de Amoritiengo ando aghez da ghez.